Periode dan level itu hanya dua, Yahya dan Isa. Itu ya sak periode, alime podo, pintere podo, nasabe podo. Karena Isa itu bin Maryam, itu orang spesial, lahirnya aja spesial. Isa, apa Yahya, apa? Yahya juga spesial, Yahya bin Zakaria. Dia nabi juga anaknya nabi. Sama-sama mulai kecil wis alim. Nabi Yahya jelas, ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainaul hukma sabiyya. Mulai kecil juga sudah alim. Nabi Isa juga mulai kecil wis alim. Tapi apa yang terjadi? Ini kelihatan kalau ngelmoni manusa iku ora ono bare. Nabi Yahya itu happy orangnya, happy ya, ceria. Digojlok mbek Nabi Isa. Mali aroka aminan ka annaka ta'manu min makrillah. Kowe kok ketok guyu-guyu ketok rilek, kaya-kaya kowe ora bakal disiksa Allah. Jawabannya Nabi Yahya, mali aroka abisan ka annaka taqnatu mir rahmatillah. Lah kowe men merengut kaya ora ono. Tentang ilmu tafsir kaidahnya itu pokoknya kalau Makkiyah itu turun sebelum napa? Hijrah. Nah Madinah niku turun setelah napa? Hijrah. Meskipun secara geografis turun di Mekah. Misalnya surat Fatah itu turun di Mekah. Tapi setelah Nabi posisi napa? Hijrah. Maka surat Fatah tetap berkategori napa? Madaniyah. Padahal turunnya di Mekah karena turun pas Sulhul Hudaybiyah atau pas Nabi di Mekah. Kaidah Makkiyah juga sama, bisa saja Nabi pas jalan-jalan di Syam atau di mana kemudian ada surat itu, maka berstatus Makkiyah asal periode itu sebelum apa? Hijrah. Kalau terangno ulumul Quran. Imam Syafi'i ketika ngarang kitab Ar-Risalah, Ar-Risalah niku karangan kaul jadid Imam Syafi'i. Niku memulai dengan kalimat kula jeeling, wal kuffar sinfani, orang kafir itu ada dua. Ketika Nabi menjadi Nabi, diutus jadi Nabi, itu orang kafir itu ada dua jenis. Satu jenis yang tidak ahli kitab. Ini ku kafir Mekah, jadi tidak Nasrani juga tidak napa Yahudi. Nah, bahasa yang kayak saya itu non semitik napa. Bahasa yang kayak itu napa non semitik, tidak punya kitab samawi. Ini penting ya. Kedua kafir-kafir semitik. Gini ku kafir-kafir yang punya napa? Kitab, yaitu Yahudi dan Nasrani. Ini bahasa agama. Nah bahasa negara ya nggak ada. Bangsa Indonesia nggak ada bahasa kafir, no. Semuanya warga napa? Indonesia. Jadi ini konstitusi agama. Kalau negara ya semuanya warga napa? Warga negara Indonesia. Jadi kalau nu sering ditakoki tiyang, sering kalau disewani tiyang bela Legos ini itu hukum negara bukan hukum agama. Jawaban kula nek ora melok ngomong kon bela aku wis pokoke biasa wae cara kula. Dengerin ya. Nak sampean kepengin maknani Quran sesuai tradisine ulama sing musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, itu mikire ngoten nggih. Saya ulang lagi ya. Orang kafir itu ada dua. Satu kafir yang tidak punya kitab samawi atau disebut musyrik Mekah. Ini kampungan sekali ya, ortodok, kampungan, desa, naif. Jadi di anak wedok dipateni mergo marai camah. Gak kena dijak perang, gak kena dijak mergawe. Terus watu disembah-sembah dewi. Engko nak bosen digenti watu sing luwih apik. Pokoke aneh, sikape ku aneh. Tapi cerdas. Ya ono cerdas. Cerdas iku iso nyebut lafaz Allah, tapi ora paham. Dadi ya aneh, wong kafir ya pancen wong salah ku pancen wong aneh. Dan ini yang dimaksud qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Rungokno tenan nggih. Ketika orang kafir Mekah itu punya tradisi menfisikkan Tuhan. Nggih napa menfisikkan Tuhan. Jadi jenenge Tuhan itu ya Lata Uzza, gawe watu terus disembah. Ada fisiknya napa? Ada jisimnya, ada bentuk fisik. Sehingga ketika Nabi muni nyembah Allah, mereka tanya, Muhammad, enggak apa-apa kita nyembah Allah, tapi terangkan dulu Tuhan kamu itu dari perak, apa dari emas, apa dari batu. Ini kan jelas, dia cara bertanya itu sesuai kaidah mereka, kalau Tuhan itu harus apa? Fisik. Terus Kanjeng Nabi dikandhawa Allah qul ya ayyuhal
kafirun la a'budu ma ta'budun, saya tidak menyembah apa yang kalian sembah, yaitu bebatuan tadi. Andaikan orang kafir ini kok kafir Yahudi, tentu nggak ada ayat la a'budu ma ta'budun, karena orang Yahudi itu penyembah Allah, yaitu mereka nyebut Yahweh. Sehingga ayat ini tidak tentang hubungan Nabi dan orang apa? Yahudi. Ya iki rodok jelimet ben ki rodok pinter. Sajane aku ya ora menarik cara-cara. Tapi kena sing sekolah iso dadi dokter. Lah maksudnya kan rodok jelimet. Tak ulang lagi ya. Sehingga qul ya ayyuhal kafirun di ayat itu diartikan kafir apa? Mekah, yaitu yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Napa yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Makanya Nabi disuruh dawuh la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma'bud. Beda dengan kafir Yahudi dan Nasrani. Yahudi dan Nasrani, Nabi kalau dialek dengan mereka sering dawuh Allahu Rabbuna wa Rabbukum. Karena orang Nasrani ya yang ngakui Tuhan Allah, meskipun menambahkan Tuhan Bapak dan Tuhan Ibu dan Tuhan Anak, tapi kan tetap Tuhan induknya Allah. Orang Yahudi nyebut Yahweh. Ya, jadi ya rodok jelimet, tapi tak latih pinter kayak paham ya, kemajuan. Jadi paham ya? Ya ibu-ibu paham nara paham. Mantas sababi kaumin fawa napa minhum, angger gayane paham insyaallah ya. Paham, mereka paham. Ya saya ulang lagi ya. Sehingga ulama nahwu itu hampir sepakat mengatakan jika ada ataf maka bukti berbeda. Misalnya jaa Zaidun wa Amrun, Zaid datang dan Amar, berarti Zaid tidak Amar, Amar ya tidak Zaid. Karena al-atfu yaktadi taghayyur, kalau ada ataf berarti orangnya beda. Nah, padahal di surat Juz Amma itu kan ada lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Jadi orang kafir itu satu min ahlil kitab, dua wal musyrikin. Artinya musyrikin gaya kafirnya beda dengan gaya kafirnya ahli kitab gaya kafirnya beda dengan wal musyrikin, karena pakai apa? Ataf. Kalau ataf itu yaktadi taghayyur. Meskipun lafadznya sama sekalipun, misalnya ada orang bilang jaa Zaidun wa Zaidun, pasti ada Zaid yang anaknya Amar, mungkin ada Zaid yang anaknya Karmin, meskipun namanya sama-sama Zaid. Tapi kalau dikatakan jaa Zaidun wa Zaidun, pasti Zaid yang berbeda. Paham ya? Karena ataf yaktadi taghayyur. Nah, dua tipikal orang kafir ini ya punya selera yang beda, punya gaya hidup yang beda. Yang satu menyembah batu, menyembah apa pohon besar, menyembah apa, disebut era modern disebut non semitik, tidak punya kitab samawi. Ini polemiknya dengan Nabi itu ya polemik Tuhan, dan ini mereka anti hari kebangkitan. Beda dengan kafir ahli kitab, mereka kan tidak anti ahli kebangkitan, cuma mereka mengklaim kalau mereka yang ahli surga, yaitu kalau orang Nasrani mati misalnya kan sudah tenang bersama Bapak di surga. Kalau kafir Mekah nggak percaya adanya surga, makanya mereka protes, Muhammad masa sudah jadi tulang belulang menjadi manusia lagi, itu tidak mungkin. Apa ada kafir Nasrani yang bilang demikian? Kan tidak ada. Yang bilang begitu kan kafir ahli apa? Kitab. Karena yang maksudnya yang bilang gitu orang musyrik Mekah, yang ahli kitab kan bilang surga itu milik kita. Nah, problemnya sekarang orang mengkaji tafsir sudah tidak sedetail ini, sehingga kafir ini semuanya kafir, semuanya tauhid. Wah ya repot kan. Sehingga Nabi itu di hadis sahih diterangkan jika enggak ada ketentuan Allah tertentu, Nabi itu lebih mirip dengan ahli kitab dalam tradisi beragama. Karena ahli kitab sudah banyak benarnya, itu menuhankan Allah, percaya adanya surga dan neraka, percaya adanya hisab dan sebagainya. Meskipun nanti juga tetap ada perbedaan dengan Islam, tapi ini kan saya cerita. Nah, surat-surat Makkiyah itu surat yang tidak membicarakan kafir ahli kitab, sehingga mereka masih diperkenalkan Allah itu siapa yang menciptakan langit dan bumi. Kalau orang kafir ahli kitab sudah tahu Allah itu Tuhan mereka, bahkan mereka ada yang bilang bapak mereka, dan yang mewariskan surga tanpa syarat. Makanya agama Kristen itu menarik, karena orang Islam sudah kiai, sudah ngaji, masih takut su'ul khotimah. Kalau mereka apapun perilakunya asal mati sudah bersama bapak di surga. Jadi promosinya lebih menarik, karena kalau kita kan enggak, sudah Islam, sudah soleh, nggo jalalan ngalor ngidul ora mesti mlebu swarga.
Ketua partai Islam iso ketangkep nang Islam. Oh itu kan repot wis ketua partai pinggir gambare Ka'bah cek ora mesti. Lah kalau mereka enggak mesti apa? Masuk surga. Kita enggak, sudah kiai di murid swida ewu iso miber kabeh cek sul khotimah cara kiai-kiai jenenge kiai sapa? Barseso. Dadi loro. Dadi wong Islam iku loro. Kalau mereka enggak mbok bedua, mbok narkoba, mbok pengedar narkoba asal mati ya bersama bapak di. Nah. Makanya ini terus kita tidak beda dengan mereka dalam bab percaya surga dan neraka dengan ahli kitab. Tapi dalam hal ini kita tidak mengkritik mereka dalam hal percaya surga apa? Neraka. Nabi ngadepi kafir Mekah luwe angel, mergo ora percaya swarga neraka, ora percaya kuburan, ora percaya macam-macam. Luwe angel. Lan akhirnya keterusan ora kepercaya donga tok mayit bareng iku ya rontok-rontok sisa-sisane asline. Mergo anggere wis mati iku dianggep wis bar. Repot. Tapi coba jero-jero. Mari fitnah. Tapi kalau mau cerita tok, dadi salat mayit itu artinya ndongakno mayit. Cuma gayane nganggo salat. Sing sitok gayane nganggo tahlil. Ya, tapi nak kowe dituntut, tapi nak salat mayit ana sunah, ana tuntunane Nabi, nak tahlil ora ana. Ya kowe kudu ngalah pancen yo ngono tenan, sitok ana tuntunan itu. Tapi nak sing sitok ingkar donga iku ora penting kanggo sing mati iku jelas keliru. Wong salat mayit iku wonge ya wis mati. Ya kudu ngakno napa? Mayit. Ya cuma ana sing protes, tapi iku ana contone nek iku ora ono ya kudu ngalah. Tapi kono ya kudu ngalah, nak ngono iku jenenge ndongakno mayit. Mulane wonten desa separo Muhammadiyah separo NU. Nate ngundang kula malam 7 dina. Jare sing duwe gawe gak teko Gus wong-wong ditulis ngene. Mendoakan mayit di hari ke-7. Do teko kabeh mergo redaksine ku mendoakan. Dadi ana muni tahlil bid'ah tapi nak mendoakan mayit. Ana nek sing lidake diredaksekno ngene. Seri salat jenazah berbentuk doa. Niku ya terus kaya rabidah mereka dianggap hukum turunan napa? Turunan dari salat apa? Jenazah. Tapi mergo nak 7 dina, 40 dina kan kaya tradisi Hindu, do. Jari mereka semacam-macam lah. Semurut tenanan bantau sing laris tahlile, kula kan yo ora laris tahlile, dadi ra semangat bela. Kula mau cerita hukum. Ini penting kalau terangkan. Jadi kafir ahli kitab itu lebih terpelajar. Sehingga diberi penghormatan Allah, kita masih boleh makan sembelian mereka. Jadi misalnya orang Nasrani atau Yahudi nyembelih sapi, tentu yang materinya sudah halal. Seorang lagi yang materinya sudah halal, itu halal. Itu disebut wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lahum. Jadi misalnya makanan yang disembelih orang Yahudi Nasrani asal materinya halal, ya misalnya ayam atau sapi disembelih mereka ya jadi apa? Halal. Kecuali min awalil amri materinya haram kayak babi misalnya. Makanya ini penting saya utarakan ke jenengan. Haram menafsirkan Quran bagi orang yang tidak alim. Bukan apa-apa. Quran itu adalah lafaz umum. Coba ayat itu kalau kamu artikan secara umum. Wa ta'amul ladzina utul kitaba khilul lakum. Makanan ahli kitab semua halal bagi kalian. Padahal mereka makan babi, minum arak. Terus ini ada ayatnya. Kalau semua makan ahli kitab halal ya se-Arab nih. Padahal ayate wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum. Maknanya di situ adalah makanan yang dari jenis halal kemudian disembelih oleh mereka dan menyembelihnya sesuai syariat kita, misalnya memotong khulqum wantijen sesuai persyaratan dalam apa? Penyembelihan. Itu halal. Tapi kalau yang disembelih orang Majusi haram. Karena apa? Di hati ahli kitab itu masih ada Allah. Ada kalimat apa? Allah. Meskipun ya tadi yang Nasrani nambahi 2 jadi salisu salasa, yang Yahudi ngeklaim Tuhan hanya milik mereka. Mohon kula balik malih teng kafir ahli kitab. Apa kafir napa? Mekah. Itu disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab ana wal musyrikin. Jadi sama-sama kata kafir itu beda-beda. Dan nanti khitab ke kafir Mekah itu beda dengan khitab ke kafir apa? Medina. Kalau kafir Medina yaitu wa qalu la yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amanihum. Orang Yahudi bilang surga hanya milik mereka, orang Nasrani bilang surga hanya milik mereka. Kalau orang Mekah kan enggak pernah bilang begitu karena percaya surga saja
Ndak. Jadi mirip PKI, kafir Mekah itu mirip PKI. Pokoknya mirip ateis. Jadi itu beda sekali. Kalau kafir ahli kitab kan percaya surga neraka, cuma mereka mengklaim itu milik mereka. Paham ya? Jelas ya, jelas bedanya ya. Jadi tidak bisa terus kamu misalnya mencomot satu ayat terus bilang orang kafir sifatnya gini-gini, kafir yang mana? Apalagi nggak ada istilah kafir, lebih sulit lagi kita neliti Quran. Karena tadi duduk perkaranya itu beda, sama-sama kafir atau sama-sama kriminal itu kan tentu modelnya beda-beda. Mohon jelas ya. Nah, di antara yang belum dikenal oleh kafir Mekah adalah pencipta alam itu siapa. Makanya diperkenalkan Alhamdulillah fatiris samawati wal ardi. Beda dengan kafir ahli kitab. Mereka sudah berebut surga sama orang nopo? Islam. Terus orang Islam bilang tilka amaniyuhum, itu angan-angan mereka bahwa surga sudah milik mereka. Terus Allah mensyaratkan balaman aslama dan seterusnya. Surga itu bagi mereka yang berserah diri, yang iman, yang macam-macam. Ini jelas ya. Sehingga ini dengerin ya, ketika ada pertarungan ideologi dunia antara ateisme, misalnya komunis, kalau bahasa Arab itu syuyu'i, atau kalau bahasa Arab kuno namanya mu'attilah. Ateis itu bahasa Arab kuno namanya apa? Mu'attilah, orang yang tidak percaya Tuhan. Kalau bahasa Arab modern sekarang namanya syuyu'i, apa? Syuyu'i, karena komunis rata-rata berfaham apa? Sosialis. Makanya disebut syuyu'i. Syuyu'i sama rata, sama rasa, dari kata syuyu. Syuyu'i itu podo wae. Kalau orang Islam, para kiai-kiai kita, guru-guru kita disuruh milih antara PKI dan Kristen, milih Kristen. Antara PKI dan Yahudi, milih Yahudi. Kebetulan Indonesia agak tahu Yahudi, alhamdulillah. Sehingga ketika mendirikan negara ini, Kristen Katolik diterima sebagai warga negara, tapi PKI komunis tidak disahkan sebagai apa? Sebagai ideologi di Indonesia. Karena ateisme adalah meruntuhkan semua tatanan agama. Karena tidak ada Tuhan, tidak ada surga, tidak ada neraka, tidak ada hisab. Sementara Kristen tidak percaya Yesus, cek sungkan, cara pemaling sungkan Yesus, cek ada yang disungkani. Yahudi tidak masuk karena secara fisik memang tidak ada di Indonesia. Ini penting kalau utara supaya clear. Jadi karena di bab ketuhanan itu yang paling dikritik oleh Quran itu ateisme. Kalau orang Yahudi Nasrani itu dibenarkannya itu masalah jumlah. Masalah apa? Jumlah. Makanya berhubungan dengan Nasrani itu sing disalahkan mereka tidak ahli tauhid, karena Tuhan jadi tiga, tidak ahli tauhid. Kalau orang kafir Mekah tidak percaya Tuhan sama sekali, disebut al-mu'attilah, orang yang mengosongkan fungsi Tuhan. Makanya nanti cara khitab itu beda-beda. Nah, beda-beda ini disebut laqad kafarul ladina qalu innallaha salisun salasa. Laqad kafarul ladina qalu innallaha wal masihub ibnu Maryam. Jadi sama-sama kafir tapi cara kafirnya beda-beda. Nanti punya akibat khitabnya juga beda-beda. Lalu kalau jenengan tanya, lalu cara mengislamkan mereka bagaimana? Ya tentu itu hanya ikhtiar, kabeh anut takdire pangeran. Carane beda-beda. Kafir Mekah itu carane Islam luwih naif. Luwih lucu. Jadi ana sing lagi nyembah berhala, jebule iku pas sampai itikaf nyembah berhala niku ana luwak iku nguyah ning ndase. Nangis den. Ya ilahun ya bulu ahli sa'laban. Masa pangeranku trimo diuyahi luwak. Terus marani Kanjeng Nabi, "Mat, ketoke bener pangeran, Mat. Pangeranku iku kacau, Mat. Trimo diuyahi luwak." Jadi carane Islam ku yo naif-naif, maksudnya ku ya mergo saking mau sing. Jadi ana sing nggae sembahan iku roti kok makanan, bareng lesu dipangan. Terus aku masuk Islam lebih, pangeranku sentek. Mergo nggae pangeran iku roti bareng lesu akhire dipangan. Ngono meneh duwe pangeran disembah, dipuji-puji ning kamar. Anake wis masuk Islam. Barang anake wis masuk Islam, pangerane mau dibuak ning comberan. Cara saiki ning sampah, ning tong sampah. Lah dhisik iku ana sampah sing mahdhaful khat. Wong khat nak buak barang nang kono. Bareng dibuak, bapake ngamuk, "Di pangeranku, kula buak ning tong sampah." Dinteni ning dhuwur. Bareng gak iso tangi dhewe. Pangeran kok ora tangi dhewe dinteni. Pangeran kok ning sampah ya kok tenang ae terus. Anake ditakoki, "Kowe pangeranmu sapa?" jare Muhammad.
Allah yang punya aras yang di langit sana. Yus kandakno Muhammad, aku nganggo pengirani kowe gitu. Karena ya tadi persaingannya masih tentang Tuhan. Beda persaingan dengan orang Nasrani tentang klaim. Tentang apa? Tuhan ini milik siapa? Nah, cara wong liberal kan milik bersama. Akhirnya ra ono Kristen, gak ono kafir. Tuhan milik bersama itu cara ilmu hakikat, tapi asal dunia itu pasti ada klaim. Ada apa? Nasrani mengklaim Allah itu Tuhan mereka sehingga mereka masuk surga tanpa syarat. Orang Islam ya mengakui itu Tuhan mereka, cuma orang Islam lebih sopan. Tetap butuh amal soleh, butuh husnul khotimah, macam-macam. Lalu Nabi terbaik siapa? Orang Islam yakin Nabi terbaik Nabi Muhammad. Orang Nasrani Nabi Isa. Orang Yahudi Nabi Musa. Sehingga ketika periode Madinah itu anggar jotos-jotosan itu perkara itu. Jare wong Yahudi, wah Musa nabi paling keren. Kau ono nabi koyok Musa. Sing jare wong Islam, nabi paling keren Muhammad. Kau ono nabi koyok Muhammad. Jotos-jotosan. Nah ini ketok bijaknya nabi bareng sahabatnya jotos-jotosan. Kena apa kayak jotos-jotosan? Niku Kanjeng Nabi niku darani Musa luwih afdal timbang jenengan. Tapi apa jawabannya Nabi? La tufaddiluni ala Musa. Wis kowe ora perlu mulya-mulyakno aku berlebihan ngalahno Musa. Musa mbek aku sak level. Jadi Nabi ora kok muni aku luwih afdal timbang Musa, ya ora apa-apa ana wong muji Musa, wong iku ya tak puji. Mbek wong Nasrani ya begitu tuh kearifane Rasulullah. Dan itu mengundang simpati karena Nabi tidak kumo luhur langsung bilang, "Bener kowe, Musa iku anak buahku iku ora tahu." Ora ono ngono. Begitu juga dengan Isa. Nabi Muhammad itu rileks saja ketika di Madinah orang Yahudi itu puasa hari apa? Asyura. Nabi ya rileks saja. Beberapa sahabat disuruh tanya. Itu di depan umum. Tanyakan orang-orang Yahudi itu, kenapa puasa hari ya ke-10 Asyura itu? Ya ini hari yang dimana Allah menyelamatkan Musa. Maka kita puasa. Nabi Muhammad jawab rileks. Nahnu ahaqqu bi Musa. Kita pun berhak menghormati Musa. Kemudian Nabi menyuruh para sahabatnya puasa hari apa? Asyura. Ya sudah rileks saja Nabi. Jadi perdebatan di Madinah ini sudah perdebatan klaim. Perdebatan apa? Klaim. Jadi polemiknya lebih spesifik. Tapi lebih menguntungkan Rasulullah karena ada dialog. Ada dialog, ada percaturan agama. Beda dengan di Mekah. Mat, kowe kok sujud itu ngeleti apa, Mat? Untuk apa? Mergo wis ora paham blas pangeran apa iku wis ora paham. Wis beda waduh. Nah, kuliah ayyuhal kafirun itu turun di Mekah. Nah, yang di Madinah itu yang istilah-istilah ahli kitab. Nah, itu para ahli tafsir itu meneliti itu sampai detail sehingga nanti kalau membaca Quran itu kelihatan sekali pola-polanya tentang apa. Akhirnya tes-tesan itu jadi lucu. Wong itu sak pinter-pinter itu kan klaim. Ngrungokno tenan, ben iki dadi pinter. Wes moe sampean anut aku iso dadi dokter ahli tafsir. Yo keliru-keliru lah jawabane pokoke. Akhirnya begini misalnya. Ketika Rasulullah Muhammad mengatakan saya ini punya kitab suci yang namanya Al-Quran. Jare wong Yahudi sraono jenenge manusa kok diomongi pangeran langsung. Ini sajane orang Yahudi ngomong gitu hanya nuruti sentimen Muhammad tuh enggak nabi. Tapi dia keterucut enggak ada manusa kok diomongi Allah langsung. Akhirnya Quran turun kulman anzalal kitabal ladzi jaa bihi Musa. Jadi Kanjeng Nabi aku ora nabi ra apa-apa, ora diomongi pangeran langsung gak apa-apa, tapi Musa ya ora nabi pisan, ora ana wong sing diomongi pangeran. Nah aku ora nabi ya Musa ora nabi pisan. Gak sido mat ngono gak sido. Padha nabine lah. Jadi polemiknya sudah lebih jelimet. Ma anzalallahu ala basarim min sa. Kul man anzalal kitabal ladzi jaa bihi Musa nura wa hudal linasi taj'alunahu qarati satubduna wa tukhfuna katsira. Ora ana wong diomongi Allah langsung. Sakjane wong Yahudi ngomong ngono tujuane menafikan kenabian Muhammad. Tapi akhirnya keterucut siapa saja gak mungkin diomongi Allah langsung. Ya karek Kanjeng Nabi, ya nak ngono Musa ya ora nabi. Nak dene nabi berarti didhawuhi Allah. Akhirnya mereka batal. Terus klaim. Terus agama sing paling tuwa iku ndi? Jare Kanjeng Nabi ya agamaku itu Islam. Islam itu anut Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi itu benar dalam membahasakan, awas ya. Nak keliru awas ya kan, dosa. Agama paling tua itu Islam dari Nabi. Maknanya Islam apa mat? Berserah diri kepada Allah dan itu aku anut Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad membahasakan aku anut Nabi Ibrahim. Anit tabi millata Ibrahimah hanifan. Wong Yahudi diguyu-guyu.
agama anyaran anyaran. Ibrahim Yahudi. Wah, itu dinyak Kanjeng Nabi terus Jibril marah sekampungan tenan. Kok iso Ibrahim Yahudi? Wong Yahudi be Ibrahim tuwa Ibrahim. Jadi padha karo muni ngene Soekarno pengikut Puan Maharani kira-kira. Kira-kira padha karo ngono. Jadi padha karo misale Kiai Krapek sing saiki iku Mbah Munawir pengikut Gus Najib kira-kira gitu kebalik gitu. Mbah Zubair pengikut Gus Gofur gitu. Kan ya jadi aneh. Atau misalnya mbah saya, Mbah Nursam bapaknya bapak pengikut Hasan anak saya itu kan aneh. Akhirnya pangeran gojlok. Gojloknya pangeran karena ini orang Yahudi. Orang Yahudi itu pangeran oleh gojlok ke ilmiah. Ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bihi ilm falimatu hajuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Kalian-kalian ini pengagum ilmu, pengagum argumentasi ilmiah. Cobalah kalau debat Muhammad itu sedikit ilmiah saja. Karena kamu itu pengagum ilmiah, pengagum argumentatif hujah. Terus Allah mulai ngendikan lima tuhajuna fi Ibrahim atau wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di afala taqilun. Kok iso Ibrahim pengikut Yahudi? Yahudi be Ibrahim itu Ibrahim baru karo muni ngono tadi. Pak Karno itu pengagum Puan Maharani. Mbak Zubair itu pengagum Gus Gofur, Mbak Munawir itu pengagum Gus Najib, kan aneh. Paham ya? Akhirnya orang Islam nerangno, mulane ilmu nasab penting. Terus Kanjeng Nabi nerangno, kowe roh mbah-mbahmu tahu Muhammad jenenge Yahuda lah ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi agama Yahudi dimulai dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak jarene wong Yahudi Ibrahim pengikut Yahuda. Jadi padha karo muni Soekarno pengikut Puan Maharani. Aneh to ora? Wah, itu terus Yahudi wisen sak pol-pole sampai akhirnya akeh sing Islam. Mergo dianggap wah sak debat iki ora ilmiah. Artinya apa? Kalau sudah debat menyangkut klaim itu pasti tidak ilmiah. Simbangun iki sapa? Ya simbangun ya rakyat tunggu duwe rakyat. Tapi nek cara klaim kan dadi kampanye. Nek cara tau simbangun sapa? Pangeran sing didonya pangeran. Di mana-mana yang namanya klaim itu wis ruwet. Angger klaim itu wis ruwet. Nah, Nabi ketika di Medina itu polemiknya sudah polemik klaim. Makanya itu lebih jelimet. Adu keren-kerenan Nabi. Adu klaim-klaiman Ibrahim itu pengikut siapa? Nabi Muhammad lebih fair. Nabi Muhammad orang menikah Ibrahim pengikutku. Nah, itu kan gak fair. Nabi tetap anit tabi millata Ibrahimah Hanifah. Aku itu pengikut Ibrahim. Meskipun Nabi Sayyidul Anbiya al-Mursalin, tapi dalam struktural kan ditakdir akhirul anbiya, secara generasi akhir. Tentu generasi akhir itu posisinya tabe apa? Tabe pengikut. Makanya Allahumma sholli ala Muhammad wa ala kama shollaita ala Ibrahim. Aku ya ala Sayyidina Ibrahim lah. Tak baleni ping pindho nek kok repot. Orang Sayyidina wae masalah. Lan ana canom padha fanatike sing sitok pidato rontok engkek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadi taala iku sifate Allah. Maknane ya maha luhur ngono wae. Sing sitok pro sunah Rasul. Allah Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Allah disifati wae ora oleh saking kepingine persis sunah. Ya sing pidato pertama iku engkek. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manane ta'ala ya maha luhur ngono wae, asane ya sah wae. Cuma ya engkek pancen wong kiai ini rata-rata ya ora muni ta'ala nek. Yang jelas engkek lah, jelas engkek. Engkek tapi rasa pancen ta'ala ku sifate. Sing kedua gak terima. Iku ono pidato model anyar ora ono sunah Rasul. Dibaleni napa assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Akhirnya sing hadirin sing alim-alim guyu ya Allah. Pangeran ya tenang aja, pangeran santai aja, pangeran. Mereka cara pangeran aku buat sifati ta'ala ya tetap ta'ala, buat sifati ya tetap ta'ala ya sauni-unimu kono. Ya pangeran tenang aja ngapain kan? Pangeran Ramadorot disifati ya tenang aja. Makanya Nabi tahu takok pangeran, dat paling sabar jenengan. Tapi ya mat diunak-unakno wong jenengan tenang aja. Mereka lah ya dulu ini gak masalah ganggu aku. Makanya Nabi Musa tahu digojlok mbek pangeran. Nabi Musa nabi paling kritis, senengane ngritisi wong tapi akhirnya dikritisi. Makanya wong angger ngritisi wong akhirnya dikritisi. Ya Allah, saya ini kasih doa supaya orang itu tidak bisa ngritik saya. Pokoknya anane tak lakoni bener iki wong-wong kecangkeman yang ngritik aku.
Jawabe Allah iku lucu, jawabe Allah seneng. Hada syai'un lam asna'hu li nafsi, fa kaifa asna'uhu bika. Iku sesuatu sing aku iku wis pangeran. Iku sing kritik akeh. Jare ora nyembadani dongane, jare ini itu kok trimo kowe. Terus aku sing pangeran wae disalahno iku tenang kowe trimo nabi disalahno kok geger tenang ae. Lan ana kiai kok disalahno sumpah makome cek ndek-ndekan. Biasa wae. Karena wong nyalahno kemungkinane loro. Kowe populer terkenal terus disalahno berarti hasud. Utawa ana kemungkinan kowe salah, ya disalahno biasa wae pancen salah. Utawa kowe bener disalahno berarti salahno goblok. Mane wong goblok kok mbok pikir. Dadi kemungkinane mbok telu iku tok, ndak ada yang lain. Utawa nyalahno profesi yen digaji untuk nyalahno ben iku mate nabi golek rezeki ben ngono. Sekono wis ngasing biasa wae. Kan saiki nyalahno iku profesi gitu. Nyalahno iku profesi saya. Kok bela wong enggak profesi saya. Bela wong ora hak bebatil loh. Profesi saya. Kayak dakwah barang saiki ya profesi. Lah bareng dakwah diundang ning Kalimantan kok takok. Ini berapa undangannya? Hanya satu. Wah ndak bisa, minimal 6. Iku dakwah apa profesi? Profesi mergo diitung nak siji cek rugi gak sumbut sampai tikete. Nak 6. Iku profesi apa dakwah? Profesi. Mulane cara kula mubalek saiki wajib zakat. Ngero uteke wis utek dagang. Dadi cara kula iku wajib zakat. Lho kok biasa ngomong ini, ada mubalek yang soleh tanya ke saya, Gus jenengan guyon apa tenan? Ya tenan. Ndekne nggih Gus kula zakat. Tak angen-angen njen pun profesi ini kategori ini. Karena kalau diundang di luar Jawa tanya berapa titik. Nak 6 ya. Oke. Mergo diitung nak 6 misalnya 5 jutaan nak piro? 30. Tapi barang nak sitok kan rugi deh. Ono dai ikhlas pikiran rugi untung. Nak dai ikhlas tak jamin ra wajib zakat. Untuk sidik wis menengah ae entuk akeh ya dienggo sedekah wanjene uteke wis ilawa wa fillah. Iku gak usah mbok wajib napa. Zakat nek sing uteke pating krentel ini kudu wajib. Jadi zakat iku jelas profesi napa? Profesi. Wis tak jamin. Gak zakat dosa. Wis jelas profesi. Iku sing dikritik Nabi apa soben fi akhir zaman kasirun khutubahu qalilun fuqahahu. Serasa dijerok-jerokno. Sementing do tobat ya sudah ngerti ya. Jadi polemik yang di ayat-ayat Makkiyah itu nuansanya beda sama sekali dengan polemik di ayat apa? Madaniyah. Kalau di Madaniyah wis jumelet kayak waqalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Polemiknya tapi tetap percaya ada surga dan neraka. Sementara di Mekah pikirannya idza mitna wa kunna turabau wa idzuman, masa kita sudah jadi debu jadi gini bangkit lagi, enggak mungkin Muhammad. Nah, ayat seperti ini tidak bisa kamu katakan orang kafir itu orang yang meyakini tidak adanya hari kebangkitan. Kafir yang apa? Paham ya? Karena kafir Nasrani percaya, kafir Yahudi percaya. Makanya kalau kafir itu kafir yang mana? Nggak jelas ya. Ya kalau periode Makkiyah ya kafirnya jenisnya yang idza mitna wa kunna turabau wa idzuman. Kalau kafir jenis Madaniyah yang jenis layat khulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Nah, Nabi itu menghadapi dua jenis kafir ini, kafir non ahli kitab dan kafir ahli kitab. Belum menghadapi lagi wong munafik yang agak kesana agak kemari. Belum menghadapi orang soleh sing ora siap roh donya iku pincang. Yaiku wong khawarit, soleh ra karu-karuan tapi kepengin donya ideal akhirnya jadi ekstremis. Jadi Nabi ngadepi 4 musuh. Kafir ala Mekah, yaiku kafir non ahli kitab, ambek kafir ahli kitab, ambek wong munafik, ambek wong khusuk kebablasan. Mulane kula ora seneng di santri khusuk, bapak itu paling ora seneng di santri khusuk. Mbah Mun ora seneng. Mbah Mun parah sange ora senenge nak ndawuhi zada khusyuan zada jalan, tambah khusuk tambah pintu. Karena ya tadi, misalnya kiai ini wiridan, santri ini melayu, gak ngergani kiai. Ya kalau kiai ini wiridan separuh melayu ya keben ra wajib ditinggal ya ora apa-apa. Tarife ra wajib nak ditinggal ora apa-apa. Mulane pondok-pondok alim-alim sak rohku kula rimo ndek sarang ya anggere bangun wiridan separuh bubar. Ya karena tadi kiai ini ra wani loro yo pancen ra wajib. Tapi nak wong khusyuk gak iso kudu wiridan kabeh. Gak ngregani kiai. Lho kowe iku sapa kok majibno barang sing ora wajib mencono.
Di zaman Nabi ku santai lho, sampeyan tak critani Nabi nate ngaji teng teras masjid. Teng teras masjid itu ana sahabat nggo pacul diliwati tok Nabi. Sampai pemuda-muda bilang, wong siale saya kono Nabi ngaji kok ora melok ngaji. Jare Nabi jape santai. Ndekne mergawe golekno nafkah anak bojo ya ajaranku, gak apa-apa cung terusno. Mergo, makanya saya tuh gak pernah. Misalnya Ruhin ra ngaji, Mustafa tak takok ning ndi kenapa ora ngaji, apa saiki ra seneng aku ora ngarah. Innalillah tenan tak takok ngono. Musibah cara kula. Wong ngaji ya di perhitungan, misalnya hiburan paham ya. Sing ra ngaji ya di perhitungan, misalnya ana uzur ya sudah. Sing elek maksiat, demenan lho elek. Ya cara ya sudah biasa saja. Mari rusak wong ra ikhlas, ruwet, wong ra ikhlas ruwet. Akhire gawe hukume dhewe, napa gawe apa? Hukume dhewe. Ulama dhisik ku suwante. Ana ulama dipisoi wong malah ditakoki. Kowe njuk dhuwit aku. Lho kula bar misoi jenengan njuk dhuwit. Kowe iman mek dawuhe Nabi nek wong misoi ku apike dikekno sing dipisoi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki kaapianem dikekno aku, tak upahi. Terusno oleh misoi. Nuwangi serius. Wong kok apike kok jenengan ya ora ya apik iman wae mek dawuhe Nabi. Mestine kena dipisau wong lane wong tak ngono. Kena pengen dadi wali mesti tak calokno bupati. Wis mesti dadi wali. Mergo sak Bantul ngenyek kabeh. Wah iku kan wingi kan kula ngomong nek ngenyek iku ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing dinyek. Utawa keelekane sing dinyek dikekno sing ngenyek. Dadi mulane kejogeman gedeng calon presiden. Iku nek ikhlas iku wis wali tenan sak Indonesia sing ngenyek. Iku nek ikhlas wali tenan dikritik wong sak Indonesia. Asal ngritik ra bener kadang bener iku apa sing repot. Ya tapi akeh sing ra bener, akeh jumlah hok mek sing bener akeh ndi. Akeh sing ra bener. Ya makanya ini kajian ini penting sekali supaya nanti nyifati orang kafir itu proporsional. Kafir yang mana? Kalau kafir-kafir tema samawi itu kadang-kadang ya kita sama. Seperti menghormati Nabi Musa dengan puasa Asyura. Nabi Muhammad ya ikrar. Akhirnya puasa apa? Puasa apa? Asyura. Ya tidak masalah. Nah, itu makanya terus yang menghadapi ahli kitab itu aturan. Rupanya la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Ya aja yani, ya aja orani. Karena mbok tengkelak kadang bener, mbok bener no kadang salah. Tapi nabi kafir Mekah mesti salah karena mereka enggak punya tradisi beragama. Akhirnya caranya masuk Islam ya beda. Mesti anggar masuk Islam kafir Mekah itu rata-rata naif. Ya mau. Pas itikaf boleh pangeran itu ya ini kok. Luar. Pangeran gak keren bes. Ono sing pangerane dibuat anak ning sampah bareng gak tangi-tangi. Pangeranku kok ngono-ngono wae, kok gak ono reaksine. Dadi carane nek wong Yahudi Nasrani carane Islam itu adu polemik. Quran dibandingno Taurat ternyata unggul Quran. Quran membicarakan alam gaib sesuai fakta terus akhirnya iman. Tak contoh yang paling mudah. Nabi Muhammad itu umur 7 tahun, Kila 12 tahun. Itu dijak Abu Thalib ning gene Syam. Ketemu Rahibu Bukhairah itu ngerti tenan mripate dibuka ada alamat nubuwah. Katifihil Aisar dibuka ada alamat nubuwah. Cuma dia kecewa karena anak ini itu anaknya Abu Thalib. Makanya dia tanya ke Abu Thalib. Ini siapa? Abu Thalib pas iku muni anak saya. Karena pikiran Abu Thalib bahasa anak itu memasukkan anak angkat. Dia kecewanya kayak apa? Barang kecewa Abu Thalib tanya, kenapa setelah saya jawab ini anak saya kok kecewa? Jawabnya Bukhairah detail. Semua alamat Nabi ada pada anak ini kecuali satu di bapak kue. Lo masalah alamat Nabi orang kabeh kecuali status dia yatim. Nah iki anak murah sido dadi Nabi. Mergo gak yatim kan berarti duwe. Ora iki yatim, bapaknya mati zaman ning kandungan. Aku iki pamane. Terus diambungi Mbak Bukhairah. Kayak apa detailnya orang Nasrani? Bukhairah itu Nasrani apa enggak? Nasrani. Dia punya tema-tema samawi. Beda dengan kafir Mekah. Ana wong ngabaro Nabi ku apa? Terus pangeran niku piye? Kok apa? Kok emas apa kok perak? Ku pacu pertanyaane wis. Nah, yang periode itu periode Makkiyah. Paham ya? Makanya terus, nah karena itu penting sekali semua tafsir setiap awal surat dikei judul Makkiyatun atau Madaniyatun. Maksud jadi itu satu disiplin ilmu yang luar biasa. Ada nak sing ngarang alim ya diwaca. Makkiyatun bangsa Mekah, Madaniyatun jare muridé sing alim wis ro Mbah. Masa Madaniyatun artinya bangsa Mekah kan gak mungkin.
Mulane aja geman di murid alim. Mari ra iso bodoni. Mulane kula bolak-balik cerita teng pundi-pundi. Zakaria Al-Ansori iku diarani Syekhul Islam. Alim-alime ulama jenis Zakaria Al-Ansori. Iku asline dadi wong alim yo terlambat deh. Maksudnya ya dhisik biasa. Alime aja rodok sepuh. Kula riyen kalian sakniki ngalim sakniki jadi murid sampean niku mergo di murid yo mari ngalim mergo ora jelas iku tantangan. Akhirnya kan mikir carane nerangno wong ora paham piye. Kadang nerangno carane nerangno wong brengkel iku piye. Iku Mustofa misalnya nerangno Mustofa. Terus carane nerangno wong ora tau mikir piye misalnya. Kan muridnya kan ana jenis Ruhin, gak gelem mikir pokoke murid penting ayem. Ana jenis Mustofa, menang kalah brengkel sik. Ana jenis pokoke apa dawuh Gus Bah, iki kan mukallid buta jane. Ana sing ngaji butuh hiburan. Mau nak ngaji ku seneng. Tapi gak mikir ilmune piye gak mikir, penting ku seneng. Ana sing ngaji kurang ajar banding-bandingno kiai malah kurang ajar meneh. Dianggap ngaji partai politik kok. Jadi programnya kiai A, kiai B, dianggap debat pilpres. Kita akhirnya kiai kan mikir porsi ini. Susi aku mikir kaku hati terus ikhlas nah gua tekno terserah pangeran. Paham karepmu ora. Tapi jelas di murid itu mari pinter. Nah, Zakaria Al-Ansori di guru alim alamah. Jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Iku gurune Zakaria sinten? Jenenge Ibnu Hajar anake watu. Hajar maknane watu. Dekne de murid bareng dekne alim de murid jenenge Ibnu Hajar Al-Hitami. Alime iku meh padha bedene. Wakhire dekne cerita mangkel. Ditakoki wong, "Lima da kunta Syekhul Islam?" Kowe nganti Syekhul Islam resepe opo? Masyhur jawab. Kula apal panjenengan kalimate. Dukik tu bena hajaro ini. Aku digebek watu loro. Maksudnya sebuti, aku apa ngaji ku yo wedi tenan, ku guruku ku alim. Apa mulang yo wedi mergo muridku ku alim. Akhirnya aku entek nggo sinau. Jadi dukik tu bena hajar ini. Jadi kaya kula misalnya ngaji Mbah Mun kan yo wedi akhirnya sinau sik. Mergo nek kon maca ben iso. Apa mulang kowe yo wedi perkarane kowe roh salahku misalnya. Tapi ora kena go contoh terusane sing kedua. Ya bodonane gampang ya. Tapi aku ora tau bodoni yakin ora tau. Wae dari semua ngaji ku paling salah 2%. Kowe go iling-ilingan ben ketoke manusa niku syarat lah, nggo syarat. Nggo syarat. Nggo syarat dadi manusa no, nggo syarat dadi. Ya dawuh Zakaria Al-Ansori, aku kok ora alim piye? Mergo di guru alim. Dulu itu kan yang namanya guru sama murid yang baca kan muridnya. Sekarang sudah mengalami kemunduran yang baca gurunya. Dulu itu ndak. Jadi dulu itu semua kayak ngaji Quran. Sekarang kan hanya tinggal pondok Quran yang gitu. Pondok Quran kan kalau yang baca memang muridnya, kalau setor yang baca muridnya. Kalau pondok kitab itu enggak. Tapi saya masih menangi gitu. Saya tidak sombong, dulu sering baca di depan guru-guru saya. Sekarang di sarang masih banyak gitu. Saya dulu ngaji Mahali sama Mbah Mun, sekarang cucunya beliau ngaji sama saya. Ya beliau yang baca bukan saya. Ya karena memang kalau di keluarga kiai masih ada adat apa? Murid yang baca. Jadi beberapa gus besar itu masih banyak ngaji saya. Termasuk cucunya Syekhona Khalil itu ada yang ngaji saya karena saya masih pakai tradisi itu. Nah, wani tak mulai bulan depan. Tapi syaratnya ra iso PHK. Oh. Ayo nak wani tak mulai bulan ngarep. Guntinan sitok-sitok. Nah, ra iso didek. Jenggotan terus didek. Iya. Nah, itu nak setuju monggo dijajal. Wah, seru ya. Dulu itu makanya dulu kayak Imam Malik tuh tahu kalau muridnya pinter karena yang baca Imam Syafi'i. Qara'tul Muwatta ala Malik. Saya membaca Muwatta di depan Imam Malik. Fa asna alayya khairan, dia muji saya itu pinter sekali. Makanya setelah Imam Syafi'i baca khatam, bacanya benar, mafhumnya benar dari Imam Malik, al-ana qad ana laka antufti, kamu sudah saatnya berfatwa. Dulu saya ngaji di sarang, satu kelas saya yang nyucup saya itu banyak hampir separuh karena ketika di kelas yang baca saya, sehingga sebagian dari mereka anggap saya itu gurunya, berada satu kelas. Ya ono sing ra ngandel kadang takok, "Gus mau bodoni ta ora?" Padahal saya baca itu di depan guru saya. Tanya oleh Lukman di sarang biasa misalnya Mbah Mun atau Mbah Khim, ya beliau ya duduk di situ yang baca muridnya. Nanti kalau bacanya sering salah terus di PHK enggak sering. Tapi kalau yang sering benar disuruh baca terus. Ya sudah itu saja ngajarnya. Makanya kalau yang tepaan pinter ya terus dianggap setengah guru.
Enggak setengah dewa, setengah guru. Lah itu Zakaria Al-Ansori itu dia kalau ngaji di depan Ibnu Hajar Al-Asqalani, dia yang baca. Kan sinau sih. Bareng kon dene dadi kiai sing ngaji Ibnu Hajar Al-Hitami, Ibnu Hajar nak baca itu lebih fasih timbang dia. Akhirnya dene sinau, macane kok luwih bener. Wah, akhirnya sinau tuh. Wah, sembrono murid iki. Macane keren. Mulane takok kok jenengan kok pinter, aku digebek watu loro. Maksudnya ke atas yo mikir, ke bawah. Jadi dia agar mulang mau sinau sih. Nah cara Mbah Mun nggih guyon ngono, ana kiai rapati pinter, bareng maca watini lan wit alu. Wit alu ya. Mergo tulisane iku hamzah lam wawu. Muridé ana sing pinter. Mbah wit elo, Mbah. Lah iya wit elo kena nggo alu, Cung. Gurune iku gak mutola, jebule muridé ana sing mutola. Ana meneh. Wal babi lan walang. Mbah, kula riyen nate ngaji tiyang alim lawang, Mbah. Lah iya walang sing ning lawang, Cuk. Itu beberapa contoh guru sembrono apa? Sembrono ternyata muridnya itu lebih alim. Akhirnya semenjak itu gurunya sinau terus. Mergo kuwatir tragedi walang sing ning lawang. Lah dulu Mbah Zubair kalau muji bahasa Hal Mahfud ya gitu. Mbah Zubair alim-alime Kiai Sarang. Abahnya Mbah Mun. Di murid rono wis alim rupane Ki Sahal sing dadi rek Mbah Salim Mbah misanane Mbah kula. Mbah Sahal ke situ wis alim. Akhirnya yo gurune sinau. Mergo di murid alim. Dadi beja-bejane guru ya kula ngene. Tangi turu mulang santai. Damai. Ora usah mbok takono kena opo. Tapi boten kula tetep sinau, ngregani ta napa? Ngregani. Ben ra ngalami sinau walang sing ning lawang. Wal jarodi lan walang. Apa wal jarodi lan lawang, lan lawang. Mbah kula gadah makna niku walang. Lah ya cung walang sing ning lawang. Kacau. Ya. Tapi banyak loh peristiwa gitu. Mondok era tenanan, ndekne di pondok, akhirnya tetep ngiyai. Sing mondok kono kadang Gus sing wis alim ka omah. Taqabbal wa minna minkum taqabbal ya karim. Lan cara kula Gus-gus iku kudu alim nang omah. Dadi ben kiai ini terkontrol. Paham? Akeh kanca-kanca kula, Gus ben anakmu coba pondok nggonku bahaya iku. Wah sembrono. Cara kula untuk ngontrol kiai-kiai pancen gitu. Jadi Gus-gus sing alim iku kudu mondok. Ben ana apa? Kontrol. Ben kiai ini ben mikir meneh. Enggak, misalnya itu pondok wong alim ya mikir. Riyen sampai seperti itu tradisi apa keilmuan. Kula menangi periode itu. Sekarang ya beberapa personal masih. Ya masih lah, masih. Saya kitab Mahali itu 4 juz. 4 juz itu setelah Fathul Wahhab itu ada kitab namanya Mahali itu 4 juz. Dulu saya ngaji sama Yai karena beliau sekarang tidak ngajar kitab besar. Ya cucunya ngaji saya dan ya beliau yang baca dan karena saya dulu yang baca jadi memang gentenan seperti itu sehingga benar tidaknya konangan kiai ini kan kayak ibarat kayak English conversation itu kan muridnya yang disuruh meraktekkan jadi yang ngajarin TOEFL tahu lah anak yang mau coba gurunya kan gak roh ini piye lah ya anak aku yang anggap itu metode terbaik ulang ngarep dimulai kok sing kena PHK rak 99, tapi kurang apik lah, gambar wong sepuh ora apik. Tapi dulu memang gitu. Tapi metode itu tidak tunggal. Dulu Nabi ya sering yang baca, tapi Nabi juga beberapa kali minta sahabat yang baca. Berarti saya seperti ini juga ada contohnya. Jadi Nabi ya sering yang baca, tapi beberapa kali sahabat yang disuruh baca. Sebenarnya mau sampai wal jarodilan lawang ya, lawang. Kalau di makna niku lawang. Manjen makna pegon. Kula sing jan nate ngalami kanca kula sak kelas. Faman mongko te sapane wong saraka nyolong sapa man albedo ta ing anduk. Gurune wae kaget. Apa jong anduk? Jebule kondok. Tulisan pegon niku alif nun dan anduk. Apa? Ndok. Ya kasih ada wal ardilan bom.
Mergo tulisan pegane bak wawu mem. Apa dong ada bom bareng? Ya ini sampai kaget. Allah iku dat sing gawe langit wal ardo lan gawe bom lho. Bangune Amrozi. Serepet. Mana vegan itu seru repot. Mulane kepen alim wae kados sinten Zakaria napa? Ansori. Dadi gurune jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani, dhe murid jenenge Ibnu Hajar Al Hitami. Lan ndekne kenangane aku ape ngaji ya sinau, ape mulang. Sinau. Mergo Ibnu Hajar Al Hitami cerdas pol. Nek maca hadis gak tau salah. Gurune ku mikir aku maca tau salah iki, murid ora tau salah iki piye. Akhirnya udah sinau meneh. Lah aku ora tau ngalami ngono ning kene. Ya muga-muga kapan-kapan ngalami ra apa-apa. Tapi kita ora gitu. Sanggep ae, tapi kula Gusnudon, mungkin karena adab sampean jadi ya. Tak anggap ae mergo di akhlak napa? Ya akhlak mun kula terusno. Uzkuru ni'mata fa anna tufakun enatus rofun disebut ini. Ya Yuhanna sueling-eling manusa inna wa'da wa sak temene janjine Allah. Janji bil ba'si kelan anane kebangkitan wa ghirihi lan liyane ba'as iku hakun hak. Nah seperti ini kan ahli kitab kan enggak mungkin dikandani ba'as iku hak karena ahli kitab ya yakin ba'as iku hak. Sing menentang ba'as itu kan kafir putih Mekah. Nak wong Nasrani yakin ba'as iku hak, malah langsung mlebu apa? Swarga. Jadi kayak kontek-kontek gini tuh kafir mana yang enggak percaya apa? Ba'as iku kafir napa? Mekah. Ya Yohanes eling-eling manusa ina wa dawa sak temene janjine Allah bil ba'si lan anane ba'as wa ghiril anane ba'as ku hakun hak. Fala tahurana mongko aja geman nipu kuming sira kabeh opal hayatud dunya penguripan dunya. Anil imani sang iman bidzalika kelan mengkono-mengkono ba'as ku hak. Wala ya hurana lan aja geman nipu tenan kuming sira kabeh bila iklan Allah fi khilmihi. Ing dalam sifat welase Allah wa imalihi lan oleh ngekei wektu tempo Allah. Ngembarno itu. Allah sawane kan ngembarno kowe maksiat yo dibarno, kafir dibarno. Tapi kamu jangan tertipu sifat baiknya Allah yang memberi kesempatan kita. Harusnya kita tetap tobat meskipun dikasih waktu jeda. Wala guruna aja bakal nipu tenan kuming sira kabeh billah apa al-ghururu sapa wong sing akeh nipune to makhluk sing akeh nipune setan tegese setan. Inna setana satemene setan laku maring sira kabeh ku aduun musuh. Musuh besar kowe iku setan. Fattakhidhu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Nak musuh ya anggap musuh kok akrab. Aneh kowe. Kowe kan musuhe setan, tapi setan mbok turuti kuwi wong aneh. Bito atillahi oleh nglawan setan carane bito atillahi kelawan taat ning Allah. Kowe gelem sujud, gelem salat, iku otomatis memposisikan setan sebagai musuh. Mergo setan melarang salat, melarang sujud. Wala tuti ulan aja nurut sirahu ing setan. Inna mayat wa mestine ajak-ajak sapa setan hisbau ing balane setan. Atba'u tegese pira-pira pengikuti setan fil kufri ing dalam kekafiran liyakunu supaya ana sapa atba iku min ashabis sair saking wong-wong sing penghuni neraka. Ayin nari tegese neraka asadi dadi kang banget panas. Dadi nene setan yo penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene golek napa? Golek napa kanca. Lah kowe gelem ya akhire melok. Sudah gelem itu. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Anggere ngaji jalalan yo ora gelem. Paham wis. Piye setan ora seneng. Setan mboten hebat biasa mawon. Kowe ora usah wedi, setan niku mboten hebat. Andikan setan itu hebat berarti bar ditinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji yo tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Nah, tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ana sukses tapi yo ora sukses-sukses banget. Wong setan nak wonten maksiat terus tiange bar istighfar nangis. Ya Allah, kula niku gedon badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bolak-balik cerita. Setan itu enggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah. Karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dekne godo setan, kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau, mesti falam maka faroqala inni bari'um minka inni akhafu wa rabbal alamin. Setelah yang digodo itu mau kafir, mau salah, jari setan bi. Kowe kafir yo terusno dhewe, aku wis ra melok-melok. Inni akhafu wa rabbal alamin. Aku mbek pangeran yo wedi. Jadi setan itu wedi tenan, wong dekne roh kekuatane pangeran. Akhirnya Allah ya suwe-suwe sakake. Suwe-suwe sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa teng kitab hitam.
ya kalimah wa Musa aku lapor pangeran aku kepengin tobat aku iku nyesal masyhur akhirnya Nabi Musa sakake ya sak aturo pangeran diatur pangeran Gusti kawulane jenengan setan ku kepengin tobat jawabe apa ya enak iya gak apa-apa tobat wong dhisik dekne salah iku mau sujud mek Nabi Adam saiki sujud saiki ning gone Adam tapi Adam wis mati Nabi Musa maren setan wah berita gembira kowe oleh tobat syaratnya apa sujud ning kuburane Nabi Adam mau ngamuk nah asjuduhu maitan wa qad la asjudu hajan zaman urip ya ora gelem malas mati oh dasar setan tak jadi awas kayak kesempatan gak apa-apa tobat syaratnya sujud ning Nabi Adam paling dikandani lah iya zaman urip ya aku ora gelem kok saiki wis mati tambah ora gelem akhirnya ra sida teng nganti saiki ora ono perkembangan jane sajane setan cara dekne melok ngaji iki tak kandhani dekne ora liyakunu sapa ana sapa atba utawa hisbun niku min ashabis sair alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina ku ada pun disiksa sadidun kang Pak lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut berarti kafir apa saja itu lahum adabun sadid cuma cara kafirnya beda-beda ada kafir Mekah ada kafir ahli kitab. Makanya ning gone Quran disebut lam yakunil ladina kafaru, ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma gaya sesatnya beda. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina ada pun disiksa sadidun kang banget. Waladina ta wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladina maghfiratun te pengepuran wa ajrun lan ganjaran kabirun kang gedhe. Hadza utaiki ku bayanu ma iku jelasno perkara limu wafiki setan kedhe wong sing nyotoke setan wa malan jelasno perkara limu khalifi kedhe wong sing melanggar setan maksudnya alladzina kafaru lahum adzabun syadid berarti muwafiqus setan walladzina amanu wa amilus shalihat berarti mukhalifus setan wa nazalan tumurun fi Abi Jahal ning dalam Abi Jahal wa ghairi lan liyane Abu Jahal apa dawuh afaman zuyina lahu su amali farau hasanah afaman ana ta wong zina kang den paes-paesno lahu kediman apa su amalihi elek amaliman bitamwihi kelan polesan apa orang yang amal buruknya itu kelihatan baik karena saking pinternya tebar pesona pinternya tamwih itu mutar balik no fakta ya nak kula jeling dawuhe guru kula lah iya wong kena ait sing krana seks bebas bukan karena ait yang korban ketularan misalnya suntik alat yang enggak ikut seks lah. Ada orang kena sipilis atau ait yang karena seks bebas itu terus ono dokter tertantang golekno obat mungkin dia baik secara disiplin akademik medis tapi kan cara pangeran kan aneh wong pangeran niate ngukum ben dadi peringatan malah dicarikan apa solusinya atau obatnya itu kan aneh. Podo-podo mikir golek obat sing waras. Kayak kangkang ini sing ngaji jalanan digolek obat penyembuh lara, obat penyabut ngono. Podo-podo golek rumus atok. Nah ini kan aneh. Nah zaman akhir itu sering begitu. Misalnya pengentasan kemiskinan, pikiran pertama itu karena sama kemiskinan sing nyuwun sewu sing karena tindak kriminal. Mulai cilik dilatih nyopet, dilatih urip ning bantaran kali. Yang bukan karena terpaksa kecuali karena terpaksa kita iba. Terus uripe ku wis kon ganggu wong liya, terus nganggep wong sugih berjuwis. Nganggep kiai ketua preman untuk setoran. Mulai cilik dididik gitu. Dulu PKI itu didik gitu, kiai kok ketua preman. Preman ngongkon anak buah nyopet setor. Kiai yo ngono, anak buah salam templek jare setor. Dulu PKI itu gitu cara. Nah kemudian orang-orang gini dihukum Allah rezekine angel, uripe angel. Terus kowe golek solusine. Penolong orang miskin kota. Lah itu aneh. Jadi ngatas nama no pembela kaum marginal, tapi kaum marginal ini kadang-kadang orang sing sedang dihukum Allah. Lagu sing paling repot. Lagu kita jangan ngalami afaman zina lahu su amalihi faro'ahu napa hasanah. Itu paling angel urip teng donya niku. Karena kita juga punya kaidah ya, kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena ndak bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegimi memang paling susah, ngadepi wong fasik itu paling susah. Karena kita ngadepi Allah, ngadepi wong fasik sepele, ngadepi Allah. Kalau jek eling dawuh Bapak.
Kowe ngembaro wong nakal ya disalahno pangeran ra tau bina. Bapak itu beberapa kali bina orang yang alumni Doli ya jadi tobat karena binaannya bapak. Tapi ke ngancani ya salah, engko dianggap melegimi tasilah seni antara tetap ngelola dan seni tidak dianggap melegimi itu farkonnya itu sedikit sekali, tipis sekali. Saya berkali-kali bilang sama kiai-kiai yang liberal, juga bilang sama kiai-kiai yang ekstremis. Saya ini kan anaknya kiai, cucu kiai. Itu kentekan laporan, Mas. Ono kiai sing ngamuk-ngamuk. Lha iku kiai apa lho, Gus? Dhe ponakan pacaran di barno. Kiai ora kodak ngandani ponakane. Ya ponakan kadang pacaran, kadang ndak jilbaban, kadang macam-macam lah, sosmed macam-macam. Setelah kiainya tak tanyakan, cah saiki Gus nak dikandani tambah nemen. Tapi masalahnya ketika nggo pacare ning Pak D ini meneng ae karena dekne di teori nak dikandani tambah nemen. Lah sing Pak Dene sing kuwereng iku tak kandhani. Lah ponakan pacaran ndek bubar. Wis ra tak aku ponakan, Gus. Ponakane kiai kok ngalor ngidul gonjekan lanang wedok. Tapi akibatnya natijahnya sama. Sing ekstrim ya ora kober ndidik karena terputus sama sekali. Saya ulang lagi. Yang ekstrim akhirnya kan enggak sempat didik karena terputus sama sekali. Sing tetap akrab yo gak didik bahkan itu dianggap legitimasi. Itu paling bahaya nih zaman akhir seperti itu. Kalau kamu dekat sama lonte copet dalam proses tarbiyah, kalau tepaan dia nganggap kamu tarbiyah nggak apa-apa, nah tepaan dianggap melegimi. Makanya dulu kasusnya artis terkenal yang ganti kelamin itu kita termasuk saya konflik sama kiai sampai Indonesia pecah ya gara-gara ya tentu dalam konteks itu. Ada kiai yang cara berpikir tetap dekat, nak menawa itu proses mengandani nak ganti kelamin itu haram. Tapi dekatnya kiai ini dianggap melegimi. Nyatanya kiai ini nggak apa-apa, saya sering ketemu juga nggak menegur. Berarti ganti kelamin ndak apa-apa. Ada kiai yang terlalu ekstrim, roh raine wong iku ora gelem. Akhirnya ya padha ora sempat bina. Di mana-mana yang namanya berlebihan pasti buruk. Yang satu berlebihan akrab sampai kayak melegimi tasi, yang satu berlebihan ekstrim sampai nggak bina. Tapi natijahnya sama-sama tidak bina. Nah, itu namanya ekstrim kanan sama ekstrim kiri. Itu tidak boleh kita hidup seperti itu. Ya memang angel ngelola orang itu angel. Makanya saya itu nyai tak angen-angen. Andai kan saya itu nompo sowanan, misalnya pengaji kok wong sowan sih. Enggak sing sowan ya siji sing merasa iso ngaturi kiai, atau sing mlepuk tukang cerita. Utawa sing melarat lapor melarate. Kene ya melarat dhewe padha wae. Utawa wong cerita gak kabul hajate lagi lah di hajat ya sering ra kabul. Malah ana sing kurang ajar. Wis luwih sugih timbang kiai ini ndonga yo sugih, kiai ini dhewe ora. Luwih parah meneh kiai ku ora bisa dadi pejabat. Lho tamune kok sowan yo kepengin dadi bupati. Wong kiai ini ora kepengin. Repote nak ramandi jare dongane kiai. Ramandi. Wes. Mane kula nu ora buka sowanan, mari kurang ajar wong. Maksudnya nak ngaji ngaji wae ora usah mikir sowan kiai. Tapi ya saya ada antinda, maksudnya biasa wes ngaji rasa karena tadi keruwetan. Jadi dari awal manusia keruwetan, sehingga nggak ada nabi kecuali khilaf. Makanya sirinya Allah nabi itu jarang yang satu periode. Nabi satu periode itu hanya 3, itu pun tidak imbang. Lot dan Ibrahim, tapi tidak imbang karena pengetahuan Ibrahim jauh di atas Lot. Lot itu ponaan. Lot dan Ibrahim itu pernah apa? Itu pun jadi nabinya di area yang berbeda. Ibrahim di area Palestina, Lot di kawasan Sodom. Pernah ketemu 1-2 kali. Kedua adalah Musa dan Harun. Tapi itu ya nggak level karena Nabi Musa, Nabi Harun jadinya nabi itu karena proposal Nabi Musa. Jadi Allah gak aneh rencananya Allah gak makne orang ngangkat Nabi Harun jadi nabi. Cuma Nabi Musa kan pelat, napa? Ya Nabi Musa kan cilike iku nom wakal. Nakal cara Firaun. Ketemu Firaun diculek, tarik janggote, ono wakalipun. Sesuk Firaun curiga, dasar bayi Bani Israil. Singkat cerita dia memutuskan mau dihukum. Sajane Musa ku yo wis beling, cilik wis beling. Akhirnya bareng ape dihukum jare Asia, istrinya Firaun. Wong cilik. Iku niate beda, ora niat jabuti jenggotem. Tapi parah yo jenggote dicuabut, diculek. Sesuk Firaun iku curiga. Lah bojone Firaun nak sayang banget mbek Nabi Musa. Saiki dites. Dikai apel ambek wow. Sajare Nabi Musa sampe mlayu ning apel. Mergo wis nalar asline. Milih apel den asline. Ambek Jibril diarahno ngunyah napa? Lho cacilik ra roh bedane jenggot ambek iku mulane akhire terus
Berarti nak pas jabuti jenggotem ya ora jarak wong wawa ya dicekel. Akhirnya tapi kadang kelek. Iku sing dadekno alsak ku pelat. Tapi Allah memang menghendaki Musa yang jadi nabi karena direncanakan mulai awal sampai mulai kelahiran. Nabi Musa karena merasa tidak sempurna minta apa? Haruna akhi usdud bihi azri wa asyirikhu fi amri wa asyirikhu, libatkan Harun menjadi dai sebagai penerjemah. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyya rid ayusaddiquni. Jadi wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi mulai dulu itu ada jubir. Nabi Harun itu kalau ngomong lebih fasih, makanya itu harus jenengan utus nanti sebagai apa? Jubir. Nah, jadi aku ya butuh jubir kan, kowe tak wacana, tak bisiki terus kowe sing mulang. Jubir. Wareng jubire ra padha repot. Sehingga Nabi Harun itu ya bener satu periode tapi enggak level sama Nabi siapa? Musa. Nah yang sak periode dan level itu hanya dua, Yahya dan Isa. Itu ya sak periode, alime podo, pintere podo, nasape podo. Karena Isa itu bin Maryam, itu orang spesial, lahirnya aja spesial. Isa, apa Yahya, apa? Yahya juga spesial, Yahya bin Zakaria. Dia nabi juga anaknya nabi. Sama-sama mulai kecil wis alim. Nabi Yahya jelas, ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainaul hukma sabiyya. Mulai kecil juga sudah alim. Nabi Isa juga mulai kecil wis. Tapi apa yang terjadi? Ini kelihatan kalau ngelmoni manusia itu ora ono bare. Nabi Yahya itu happy orang, happy ya ceria. Digojlok mbek Nabi Isa. Mali aroka aminan ka annaka ta'manu min makrillah. Kowe kok ketok guyu-guyu ketok rilek kaya-kaya kowe ora bakal disiksa Allah. Jawabannya Nabi Yahya, mali aroka abisan ka annaka taqnatu mir rahmatillah. Lah kowe men merengut kaya ora ana rahmate pangeran. Sehingga ini jadi manhaj besar. Said Abdul Al-Haddad itu kalau ada orang sowan ditanya, kowe gurumu sapa? Ruhin, Mbah. Nak pas mulang tau nangis, mboten nate. Lereni ngono iku. Kaya ora di dosa ora tau nangis. Jadi dianggap wong sombong, wong mulang kok ora tahu. Nah Abdul Hasan Asadili kira-kira gini madhabnya. Tak takoki, "Cung kowe ngaji sapa?" Ngaji kalian Kiai Mustafa. Tahu guyu nak mulang, mboten nate nangis terus. Lereni ngono iku. Wong kok ora yakin jembare rahmate Allah. Dadi cara madhab sinten Abdul Hasan apa? Asadili. Kemilah di guru sing di Sadili. Jadi ya itu kan cerminan mazhabnya Isa dan Yahya. Karena selevel. Itu kan mirip tadi. Piye-piye dadani wong nakal iku kudu ngancani. Saiki ngene, sing darani nahi mungkar kan menghentikan barang mungkar. Mau ndak mau harus berproses. Berproses kudu ngancani. Lah ngancani ini mulai titik rawan karena rawan disalah artikan melegitimasi. Tapi kudu juga jauhi orang dolim. Jadi target Islam membenahi kesalahan dengan menjauhi berarti tidak Nah ini kan satu ya sudah rasa terus. Wes paham tuh nih? Paham kafe ya? Dong ya. Terus bikin takaran masing-masing. Lha iya toh, misalnya kita ponaan, kowe kecelok kiai, itu ponaan goncekan lanang wedok, Pak sepeda motor, bingung. Lho anak malah luwih gampang karena kamu pakai metode kamu penuh. Iki ponaan ya. Dekne ya di bapak ya, nambok kerengi ya bapak era terima. Mbok barno bapak di pakde ora peduli aja nangil. Sana apa? Penuh. Mulane aku nyontokno ponaan. Lho anak gampang toh. Sale anak Mustafa beling, Mustafa cuancang mbek jenggote bar wis pokoke. Gampang lah ya Mas. Anak Ruhin beling, Ruhin wis Gusti pancen bapake kula nggih. Semene wis gampang lah. Jadi tapi ki masalah ponaan. Ponaan kan nyagang ora mbok bina iku cek waris, cek ponaan iku. Maksudnya termasuk calon ahli waris nak contoh asoba. Mbok bina, bapaknya kadang tersinggung. Mbok baro kadang yo tersinggung. Jawa kan ya nek. Ponaan kok dibaro koyo wong liya. Tapi misalnya mbok kandhani, lah ana bapake tapi Pak Dek kecangkeman gak ada. Aduh repot terus ngadepi ponaan terus repot. Ponaan misanan santri ku ngel-ngel wong. Mulai santri sing anake kiai, kiai ini ra kok berdi metode. Perkarane bapake di metode tandingan. Nah anak kiai kan gak anut, tapi nek sing anake kiai. Mergo wis disangoni metode mbek bapake.
Lho kula nite kenangan, Mbah Mun nate dhe murid, anake wong alim alama. Iku Mbah Mun ya takok. Nak cara abe jenengan ngeten wis pundi kok. Cara abah kula mboten ngeten. Anake cek santri ya jujur. Nggih mun kesana tak abe jenengan. Tapi aja mondok mriki jadi perkara. Mangke repot. Maksudnya nak metodene beda kan gak klop. Akhirnya kompromi abah ya tahu diri. Metode saya tak tangguhkan 100% pun anut jenengan. Akhirnya ya mondok di Mbah Mun. Karena mesti begitu. Kan nggak mungkin misalnya aku di pondok ya anak wong ngalim kan mesti tak takoi. Metode bapakmu kayak apa? Nah bapaknya nyerah mun custom mriki ya anut jenengan iki. Nah ora misalnya kono ya tetep ikrar metodene dhewe. Ya, itu kan repot. Lah Nabi Yahya dan Isa itu sering berdebat masalah manhaj. Masyhur. Saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya, itu mensifati para nabi dulu. Itu masyhur. Kalau Nabi Yahya datang ke satu kampung tuh tanya, orang paling soleh di rumah ini siapa? Di kawasan sini orang paling soleh itu siapa? Si A. Dia akan nginep di situ. Ditanya, kenapa? Ya kumpulong soleh ku penak jadi Nabi Yahya. Kalau Nabi Isa enggak, orang kampung sini paling nakal siapa? Saya akan nginep di situ. Kenapa kamu begitu ya Isa? Ana nabiyun biman zilatit tabib udawil mardo. Aku ku nabi ku dokter, ngobati wong loro. Piye? Masuk akal kan? Masuk akal. Jadi nabi loro iku geger padha ngalime ya ora geger ora 01 02 ya biasa wae. Ya biasa wae. Ya oke sing sitok ora sing sitok. Lah nek kowe anut Nabi Isa ya kliru. Nabi Isa ana jaminan Allah ora katut. Lah kowe kancanan wong nakal kira-kira wong nakale dadi saleh apa kowe sing dadi nakal? Apa meneh nek sing nakal ayu to? Kira-kira wae kira-kira. Ya ora takok. Ora takok wis roh kira-kirane. Tapi misalnya kowe anut Nabi Yahya 100% juga salah. Lalu siapa yang peduli dengan mereka? Mereka juga butuh binaan. Makanya kita bina Isa wa bina Yahya. Mulane kanjeng Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Kabeh ulama itu sepakat. Kenapa Nabi tidak dawuh al ulama warasati? Ulama itu warisku. Karena Nabi hanya figur yang tunggal. Makanya Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Ulama aku kabeh udah dipewaris para nabi-nabi dulu. Ada yang gayanya kayak Yahya, ada yang gayanya kayak Isa, ada yang gayanya kayak Nabi Nuh, yaitu Sayyidina Umar, ada yang gayanya kayak Nabi Ibrahim, yaitu Abu Bakar. Saya itu pernah punya cerita dari seorang ulama dan ini nyata. Nabi sing rabi ora Nabi Isa, ambek Nabi Yahya, niku mboten rabi. Alim alamah ditetir gak rabi. Dalalah kanjeng Nabi duwe umat jenenge adalah Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Sinten Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Iku takdire ya ora rabi. Imam Nawawi rabi to ora? Mboten rabi. Yo alim alama. Dalalah jenenge yo Yahya. Yo dalalah ditakdir gak rabi. Meskipun dene nang ngarang kitabun nikah wa huwa sunnatun ngene-ngene, tapi dene ora rabi. Ya karena memang didesain Allah untuk mewarisi Nabi siapa? Yahya. Kira iso niru Imam Nawawi. Lah kan gak alim. Mau niru rabi netok kan gak keren. Iku pangeran. Makanya ketika Asra Badrin, ketika tawanan perang apa? Badar. Jari Abu Bakar kan, ya Rasulullah itu keluarga engkau. Meskipun sekarang merangi engkau itu keluarga engkau. Maafkan saja itu keluarga engkau. Hum asyiratuka. Kata Umar, orang-orang itu kan ya Rasulullah yang dulu ngusir kamu, ingin membunuh kamu, sekarang ketangkep ya bunuh kok repot. Terus Rasulullah dengan bijak ngendikan masalu kaya Abu Bakrin masalu Ibrahim ifqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ibrahim kowe iku niru apa Abu Bakar kowe iku niru siapa? Ibrahim dawuh faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Murid sing apik tak kei hadiah, sing nakal muga-muga disepuro pangeran. Rata-rata Kiai Arif kan gitu, sing soleh dipuji, sing nakal muga-muga diparingi tobat. Wa masalu kaya Umar masalu Nuh ifqala rabbila tadzar alal ardi minal kafirina dayaro. Umar kowe mirip Nabi Nuh, gak rido nek wong kafir sitok tok ora rido. Ya kanjeng Nabi santai. Justru Nabi bangga karena umatnya benar-benar warasatul anbiya. Lane saiki ya semacam-macam wong Islam iki sing ora usah mbok jeruk-jeruk. Sementing bil ilmi. Pokoke kula suwun catatannya satu apa? Bil ilmi, jangan karena nafsu. Lah kanjeng Nabi mewarisi semua nabi. Makanya kita ngikuti Nabi Muhammad itu ya repot karena di diri beliau ada semua nabi.
tegas perang kayak Nabi Nuh ya tahu, kayak perang Badar. Tukang nyepuro ya tahu. Karena Nabi itu pemaaf. Tegas mbek bojo ya tahu, ramah ya tahu, guyon ya tahu. Kene niru kan ra iso. Misalnya tukaran ya tukaran terus, nak kene ramah ya keterusan nganti lali mbokmu. Lho ya wong Indonesia ngonten kabeh. Angger ramah mbek bojone adek harmonis, tak jamin mboke keleleran. Mergo uripe dintekno nggo ngrumat bojone harmonis ngalor nglidur plesir, traveling. Lah yang traveling mbek bojone di Singapura entek 10 juta, mboke njuk dhuwit 1 juta disentak. Wis tuwa, duwak dhuwit. Padahal traveling ning Singapura entek 50 juta. Ngumrohno sing wedok lho entek 50 juta. Mboke njaluk 1 juta jare. Subhanallah. Angger sing sayang ibuke lali bojone. Jadi APM yo ngene iki apik pas-pasan ini pokoke. Maksudnya apik mangan apik maksudnya. Kok jeruk makan jeruk, pokoke APM iku ana korbane. Apik Indonesia ngono, angger akrab kanca blonjone kalong dienggo kongke-kongke mbek kanca. Angger takut istri, jatahe kanca ibu ilang. Angger sedengan dadi Cina apa-apa diitung, Bu. Kemeladi. Oh, Indonesia wis ngono iku gaya saleh iku wis ana korbane. Aman setakok lan jenengan Gus, aku untuk mau naik pangeran terus apa takon. Jadi semuanya terukur. Lha kula nu akrab mbek ibu. Kula nu ambek guru kula ya akrab, ambek ibu kula ya akrab, ambek bojo kula ya akrab. Ambek sampean ya akrab nak ngaji ya guyon. Pokoke kula niku ora kena ditiru untuk mau naik pangeran wis. Kula bodoh ya iso, kula sering dipukul Ruhin ya meneng ae bodoh. Mulang ya iso, pokoke kula. Saya ulang lagi ya. Jadi kalau masalah sosial itu enggak akan ada konsep sing baku. Contoh paling gampang itu Yahya dan siapa? Isa. Itu dua nabi besar yang seperiode, yang setiap manhaj itu beda. Akhirnya umatnya Kanjeng Nabi ono sing kados Sayyid Abdul Al-Haddad yang tegas dan sangat-sangat hebat. Ada yang sangat pemaaf kados Abdul Hasan apa? Asyadili. Asyadili nak mulang ngaji sewanten. Bahkan semanten. Dekne ana wong kok bar salat mending ngene duwamu. Nggih kula sampun salat ya Abul Hasan Asadili tapi mbok ditampa pangeran tampa duwamu. Goblok kowe. Ditampa cara ditampa ora penting. Mbok yo sing syukur kowe ditakdir mau bar sujud bar rukuk. Ayo muni syukur. Nggih Gusti syukur matur nuwun wau sujud wis ngono ora usah mikir ditampa ora wis pokoke. Tapi nak Said Abdul Haddad kira-kira nu bar salat kemudian alhamdulillah. Gak ada alhamdulillah apa salatem ditampa ora mesti. Lah kene iku ya rada Sadili ya rada Haddadi. Nah, kula nu asline ya wong bingung melodi. Lah wong kula duwe loro-lorone ya santai wae dadi wis. Nak kowe kan ya ora duwe lor. Sementing aja golput lah. Aja apa? Aja golput lah sementing. Jadi cara Abdul Hasan Asadili itu masyhur. Dia itu berpendapat at-taksir fil amal itu naun minas syirkil khafi. Orang merasa ketika amal ku ono pepekane, ada kurangnya, itu termasuk kriminal caranya. Jadi misalnya bar poso kok ngeluh salah pas aku ditampa pangeran ta ora. Mbok dikek rezeki poso ku wis syukur lah apa mikir ditampa ta ora. Matur nuwun Gusti jenengan paringi kula poso. Matur nuwun Gusti jenengan maringi kula salat sujud. Gak penting. Jadi cara Abdul Hasan Asadili, kula nggih ngaji jalalan karo Gus Pak tapi gak paham, gak penting paham ta ora, penting wis go jalalan ngalor ngidul. Nak Said Abdul Haddad gak rumang sampeyan wis go jalan terus paham. Kira-kira ke milih ndi? Nah sik lho kula bocah kandhane. Nah cara kula proporsional, nggo ngilangno ujub dan sombong milih Abdul Al-Haddad. Nggo nambahi syukur milih Abdul Hasan Asadili. Wis kompromi ya, paham ya? Oke ya. Ya dadi nggo ngilangi ujub mbek sombong anut madzhabe Sayyid Abdul Al-Haddad. Ben bar salat ora kumo luhur ora ujub. Tapi nak ape syukur milih madzhabe Abdul Hasan Asadili. Dadi bar salat kok ben syukur. Matur nuwun Gusti jenengan nak takdir kula rukuk sujud mun matur nuwun Gusti. Angger ape mulai sombong, tak sombongno apa ora mesti ditampa. Nah, berarti ke wong top tenan. Bainal Hasani, Bainal Sadili wa Bainal Abdul Haddad. Jos langsung dadi wali ya. Nah, tapi kudu di-ACC KPU-ne wali ku ana KPU-ne Kang. Sing daftar iku ya kadang ditampa kadang ora. Ana ya ana syaratnya. Nah wong asing gak iso jelas. Wong asing ngono apa? Lah itu ketok nak sedekah Rasulullah ketika dawuh al ulama warasatul anbiya. Jadi pakai jamak warasatul
ambiya. Jadi semua sifat Nabi dulu-dulu pasti ada sing nitis di sebagian ulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak khasnya Nabi Nuh nitis ning Umar, khasnya Ibrahim nitis teng pundi? Abu Bakar dan seterusnya dan seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.